Bokajan subdivision angkang lakhain ko rapli Deopani MSC constituency arlo Silonijan Rasi Tisso arong ahavar network kememe pen ajok penang kesung jingtang nang lopusi birta riponlong Birta kelong pona tengke Silonijan pen chuki hola ka cheleng atowar Mission English School malompen chenglo koilamatian la swada kedo rong ingkoi susia radatum ajir din klui penta mobile network kememe pensi kai kita kesung pensi donang lopusi pachini pon Apang si karbiang live kilang naman kardom pazirlo non nili kido ke lakhain ko rapli Deopani MSC constituency angkang Silonijan Rasi Tisso arong along lo Ladak nili tu birta kelong pen kahumri pen karbiang live kilang tumpan ke pachini kang tung lahen lo je la soha waralong ajir ki dingklui pen network tower meme po birta ni tum long lo lasi la soha warapan prabjin pen dak local MSC lapen EM tado EM mukun mohonto lapen MSC ke Sorbon Telengalo alang litum prabjin ben bor idunra labangso network tower la soha warapan sik pidunson ne messenger pusi nilitum han pachini athema non akai la ke network net internet akai aposi lahai hoi net bang ke nang sot athema smartphone pen tablet pen computer pen lang pen nang parstame laptop pen ahui pen stame non lom ke la online ason kacharli kapurhi la pason akai pinat Digital India Kai anparta 4G 5G Kai ahut anta la so hawar jasemet Rasi Tisso rong hawar kai keta network ke meme pensi ke donang penajok sung piglopusi thandon athe non malom ke smartphone tablet laptop lapen computer hai hui anta network do vek nangji lapen non malom ke online class exam hai hui anta kacharli ke tok donatum do ko kaninge pon thu kang tung dak nil tumarong ason thot along aprek ta kesung do ta non nil tumarong mata non kesung bangkela network ka internet facilities bang enulong le lasi lang song do tum hanta chuning ri dak internet facilities bang prabjin ban nang pi sonte amso se dak nil tumarong sing ta chingthur pon pu basi ning chithela La pusona kaya ho jongsi network meme pulotang te thangta alia bidera sonman den lasi em mukut mahanta MSC Sorbon Telenga atum lahai alam RD pipon raprap jinpen kemesen mobile network tower pangni pipona sonte messenger pusi pachini duntu athema la so hawar penlo non hejong jangmini phain kora trokarni APSC sarlang along Bokajan subdivision angkang pen ki undun Philipson disositami chipa undun lo lason taxi karbiang no arokedo ki ongdung ki hekere do bontala puson net ka bepenta penang an kipap hidunang kok dolo Bokajan penananterang karbiang long live